Toronto, Kanada on aasta 1965. Sõjajärgsetel aastatel on end siin sisse seadnud paljude muude Euroopa immigrantide kõrval ka suur Eesti kogukond. Eestlaste jalajälg selles linnas aina kasvab. 60ndate keskpaigaks oli kohalikus Eesti üliõpilaskonnas õhku kerkinud mõte ühise maja rajamisest. Kuidas ehitada aga midagi niivõrd suurt ilma raha omamata? Sellele teab vastust üks mees. Niisuguse ehitus ei ole siin linnas teisi. Meie ehitus sai Kanada Housing Councili poolt auhinna. Peaksime rahul olema. Mulle tundub, et ma olen siin käinud tuhandeid kordi. Ma olen juba hakanud suurt igatust tundma Eesti publiku järgi. Me olime kõik juba siis nii pumbatud täis kõik seda eestlust. Need olid fantastilised aastad. Need üritused kõik sai kaasa tehtud, sellepärast et see Kanada elu oli huvitav küll, aga see Eesti elu siin tundus nii vaimustav, et minu eestlus ka tõusis kohe kõvasti. Siin on nii palju juhtunud. See on meil selline Eesti kodu, Eesti kultuuri kodu. Me teame, et siin on rahvas, kes tunneb, mõistab, austab eesti keelt, Eesti kultuuri, Eesti rahva tähtsust maailmas. Kuidas Eesti kogukonda ikkagi eestlastena ja elusana ja ärksana hoida ongi see, et anna meile uut vaimutoitu. Põhja tuulega laulame koos. Põhja tuulega laulame koos. Tsiteerime Tampõldu. Tal oli nii tore ütlemine, et eestlased on tantsinud ringmängu silmad sissepoole, aeg on silmad väljapoole keerata. Happy to find you there in slant and light and early. Kõik see uus, mis tuleb, et see peab olema siiski nii uhke, et see toob meie noorte eestlaste huvi tagasi, et nad oleks uhked, et nad on eestlased. Väliseestlased väärivad ühte monumenti maailmas. Meile on see ajalooline perspektiiv ja me peame jutustama eestlaste lugu. Ja me tahame näidata, mis siin üks väike rahvas on saavutanud.